Нилъеца хьихьизе ккола нилъер иман, умумаца бачӀараб ислам хьихьизе ккола, цӀунизе ккола, мацӀ цӀунизе ккола, гӀадат-гӀамал цӀунизе ккола, умумаца бачӀараб тарих, адабият, культур цӀунизе ккола. Гьал цӀуничӀонани, нилъ риун уна. Риананаха, нилъ батӀияб цо халкъ лъугьуна. БатӀияб цо халкъ. МагӀаруллъи абизе бегьуларо гъозда. Гъол батӀияб цо халкъ буго. Гьел тӀасан бокьун буго амжа цо бецен гьабизе. Жакъа Дагъистаналда ругел магӀарул гӀун рачӀунел гӀел ругониги, 30-40 сон барал шагьаралда гӀумру тӀамулел гӀадамал ругониги, гӀемерисел данде чӀвала, мун щиб миллаталъул, магӀарулавин абула, амма магӀарул мацӀалъ кӀалъазе байбихьидал абула, гӀурус мацӀалъ жаваб гьабула, жинда магӀарулалъ кӀоларила кӀалъазе. Гьанже гъудинал чагӀазулгун хабар байбихьизе лъугьуна дун, яв, нилъер мацӀ цӀунизе ккола, нилъер тарих цӀунизе ккола. Гьагъаб бакӀалдасан абула цинги, цо мекъса пикру буго гӀадамазда бичӀчӀун, гьеб дила миллатчилъи лъикӀаб жо гурила, яни миллиячилик, я гьеб лъикӀаб жо гурила. Миллиячи гуро. Эвет, гьеб буго бичӀчӀизабиз бокьун. ГӀемерисев чиясда кколеб буго, жиндирго мацӀалде, жиндирго миллаталде, жиндирго ватӀаналде бугеб рокьи гьеб жо миллиячийин абунха. Нилъер имам ШафигӀ, рахӀимагьуллагь, нилъер мазгьабалъул имам, имам ШафигӀас абулеб буго, инсанасе жиндирго къавм, жиндирго миллат, жиндирго мацӀ бокьи гьеб миллиячилъи гурила. Миллиячилъи бугила дуда инсан рихин досул миллат сабаблъун, яги дуда дурго миллат досул миллаталдаса тӀадегӀан бихьи, досул миллат къабихӀ гьаби, къадар гьаби, гьеб бугила миллиячилъи. Амма нилъер гӀадамазда, субхӀаналлагь, гьеб мекъ бичӀчӀулеб буго. Цоги гьенисанго бачӀун дуца абуна гъоб умумузул гӀадатги цӀунизе кколила. Гьебги битӀараб буго. Нилъеца абураб мехалъ умумузул гӀадат цӀунизе кколин, гьеб мехалъги абула нилъеда, гӀадат щиб дила букӀун, нилъер ислам бугила. Яв, ислам бетӀералда лъола нилъеца, гьелда абулеб рагӀи щибниги букӀунаро, абизги данде кколаро. Нилъеца абула, исламалде данде кколареб гӀадат батани, малги чӀван кьурулъаса гъоркье рехула, амма исламалде данде кколеб гӀадат батани, нилъеца цӀунизе ккола. Гьелъие бищун кӀудияб мисал бицине щиб бугеб? ХӀатта нилъер исламияб диналда, усулул фикъгь абулеб гӀелмуялда жаниб къагӀида буго, аль-гӀада мухӀаккама абураб. ШаргӀияб нас, Къуръаналдасан аятниги гьечӀони, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисниги гьечӀони, цо кинаб бугониги пишаялъе хӀукму къотӀизе, ижтигьадияб масъалаялъе, гьагъаб бакӀалде нилъ балагьула умумазул гӀадаталъухъ. Гьагъаб ракьалъул гӀадат кин букӀараб гъоб, гъоб лъалечӀо гӀемерисев чиясда. ЛъанкӀутӀи гӀилму гьечӀолъи, гӀилму гьечӀолъи, жагьиллъиялъ, цӀалун гьечӀо, жедерго тарих лъаларо, дин лъаларе чагӀада эб кин лъали?